Everyone, aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase aro moi laga notun video te welcome kuri ase de. Aji bi moi, moi laga life story khata, khata, khata para hodai din ami enika khata para halibo. Etu karne morom para apni khan sob manu para skip na kuri kena sai dibi aro kunuba notun ase koile apni khan bi subscribe aro like, share kuri dibi koi kena apni khan logote bishi request kuri ase. Ami tu Christian family para ase. Ami age te tu koa nai, etia yat ahi ase. Hoile bi etu laga related ami ekta kobole karne na. Etu karne, I was born in a Christian family by name, only by name. Ami tu Christian family para ase koina khali nam para hi thakishe. Kile mane moi la ama papa tu tai khan bi etu Isor ke nalua time te na, revival, revive nahua time te, tai jun bi, papa bi ami khan choto time te ase. Bhai moi duijun enika choto time te, papa tu duty jabo, ahibo aro tai para moi duijun logote tai olop olop ram khai thakishe na. Etu ami khan ram ase koina jana nai, choto time te ase, hoile bi papa bi enika olop olop ram khai thakishe aro tai biri bi khai thakishe aro moi la ama bi aro tai bi tamul bi khai thakishe na. Aro manu khan tu tamul tu bishi khai. Etu moi kansa te puri khan na tat ekta bi nathaki kena thakile bi etu khan tu pathor te etu tamul kuti khan tu rakhi kena na, etu chuna hali kena pata aro tamul kuti tu mihin kuri kena enika khundi kena etu muk te hali kena taikhan chaba bole naparile bi enika muk te hali kena bera tu etu khan te bi enika thuk tu lal lal ulai kena na enika khai dikhishe. So ama aro baba tar duijun bi tamul tu bishi khai thakishe. Aro baba tu hoile ram olop olop khai thakishe. Hoile baba para bi ki bhabna hoi kena bhai moi duijun ke ena khilaishe najane. Tai duty jai kena ahibo hodai rati etu ram tu ani kena bottle te para ani kena thakna te na olop olop ena tinta charta drop nishina hali kena bhai moi duijun ke khilai thake. Tu mithai bi nai, tita, olop tita nishina ase. Hoile bi ki interest thakishe najane, hoile bi etu khan sob bi na Saitan para ekta interest hobole di etu khan khabole. To moi laga bhai moi duijun tu hodai rati te etu khabo karne baba naha tak, baba duty jai kena aha time te etu rukhi thakibo. Baba ahi kena tai para etu khila piche te hi moi duijun tu aram para humai. Ena kuri thakishe. Aro ma para bishi hala kuri thakishe na. Dusra tu bhal kam tu hikabi, hoile bi enika la kam tu nihikabi de, ena koi thakishe. Hoile bi tamul tu tar duijun bi eki logo khai. To hodai tar duijun laga muk te, tar duijun para etu chabai kena mihin kuri kena thuk bia khan pura phila piche te mihin thaka tu na muk khuli kena tar duijun laga muk te para etu tu moi khan bi khai lobo. Bhai moi duijun laga muk te enika olop olop hali dise hoile etu khai lobo. Enika thakishe. To ami khan para bishi mangya karne ase bola ama baba para bi enika khilai thakishe. To moi khan enika thaka time te ekbar kila sal te ase etu bi najane, Mokokchung town te revival dangor ahishe. To etu time te etu ground te, public ground te thakishe. Public ground te thaki kena kinika etu service khan bi kinika loi thakishe, etu bi moi khan tu choto hua karne najane. Hoile bi moi didi aro moi duijun tu jai kena choto time te ase na, Amul khan bishi jur kuri khai thakishe toh. Aro chini khan hoile bi ami khan ki ki tenga khan paishe koile etu te hali kena khabo karne na school te enika bandi kena loi jai kena khai thakishe. Enika kuri thaka time te moi eni 7 years enika thakibo la. Ena thaka time te ama khan para tate loi jaise. Etu evening service te loi jai kena sob manu etu ground te thakise na. To sob manu kneel down kuri kena pap shikari kuribole diye. Uncle ekjon bishi etu time te bishi bodmas thakise, hoile bi etu time te hi tai bi enika Isor ke loi kena tai logote ulta talent ekta bhal di kena thakise uncle bi na. Last year hi tai muri jaise uncle tu. Moi la ama tu itya tak ase, hoile bi uncle tu muri jaise. To tai bishi bodmas thakise, to tai para koise, didi moi duijun logote koise, apni duijun ki ki ghor te chor kuri kena khaise, aro school te sati khan la pencil khan ki ki kiba kibi chor kuri kena thakise koile, etu khan jai kena maaf mangibi, aro ama baba kotha namana laga etu khan jai kena maaf koise. Etu karne moi duijun toh acha hoikena jai kena kneel down kuri kena moi duijun bi bishi maaf mangi ase. Moi tu alak etu sati khan la ki ki chor kura eku bi nai. Etu karne moi toh ghor te ama para etu gur koi na ekta gur bishi mitha. Etu bishi bhag tu bika te khai thakise. Etu rakhi kena thakise opor te. Etu khan enika uthi kena mura khan step step ena rakhi kena tate uthi kena etu gur tu chor kuri kena khabo. Aro Amul. Amul tu bishi mitha thakise de, ekdam mitha na. Muk te bharta hali kena aste aste para etu opor te enika thuk lagise koile enika bohi jai. Etu tu aste aste para na tang para enika ulai ulai khai bera bishi interest thakise moi bacha time te. Etia tu moi Amul la cha tak bi nakhai. To enika etu khan khai, etu khan chor kurina kha moi, etu hi moi tu maaf mangi ase, Isor, ami ama baba ke na koi kena ami Amul chor kuri kena kha, chini chor kuri kena kha, nohoile gur etu chor kuri kena kha, etu khan maaf kuri dibi. Etia tu moi enika na kuribo. Nohoile sati khan ke mara na, sati khan logote slate para etu moi mari thakise. Etu khan ena, etu khan tu moi ke maaf mangi dibi, maaf kuri dibi aro moi etia tu ama baba laga kotha manibo, enika ki ki enika prathana kuri kena thaka time te misha mishi para moi la didi tu bishi kandi kena tai tu olop dangor hoise tu na, etu karne tai tu bishi kandi kena prathana kuri thaka time te moi la uncle para ahi kena, "Chu, chu, apni la ama khan jai ase, chu." Ena ahi kena, "Chu, aibi," koi kena tana tu, bacha ase tu na, ama baba khan jai ase koa karne moi tu emen bi na kuri kena moi tu uthi jaise. Aro uncle tu bishi hangji ase. Moi tu dhamali kurise, ama tu yate ase aro koina bishi hangji ase tai tu. Moi la didi tu tai la hat te jai kena tanile bi tai tu emen na kura karne tai tu chopot chusti tai tu bishi prathana kuri ase moi la didi tu. Tai tu bishi prayer kuri ase. Ena kuri kena tai khotom hua piche te uthi kena tai tu uncle logote bishi khong uthi ase. Apni para ki ki koi kena ami khan logote ena prathana lobole dise aro emen bi na koi kena ki ahi kena ena mati thaki ase. Tumi tu thik nai de, enika na. Tai bishi khong uthise. Aro manu ena blessing mangi ase koina hat ena kuri kena mangi thakise koile tate etu uncle tu misha mishi de na, "Apni hat bishi bikhai thakibo," koina etu khuri enika thaka na, etu ani kena enika te lagai dibo. Aro manu khan ena blessing mangi kena hat ena kuri kena mangi thakise koile tate etu guru la paikhana na cow dung etu hali di kena polabo. Enika kuri kuri thaki na tai ena kura time te ek din tu takhan la khansa te, takhan la church te tate bi enika kuri kena tai window te para pola time te window bi khata hi ase de. Iman ami khan ini ekta thing ulai kena bi ini ulabole pari ase. Hoile bi etu tu tai ke Isor para thuria laga ase. Tai ena etu church te bi enika misha mishi kuri kena tai polai thaka time te tate para slip kuri kena gira tu na. Tai etia tu unconscious hoi jaise aro kotha nakoa hoi jaise na. Eta hoi kena Counselor khan para ahi kena uthai kena church bitor te loi jai kena tai logote eman prathana kuri di ase, prathana kuri di ase. Aro ama baba khan logote koishe, etu time te etu moi laga ubu tu muri jaishe, hoilebi uju thakishe na. To tai bishi noha kam kuri thakishe, bia bia enika na, Isor laga, Isor manu khan prathana kura time te ki ki kura enika tai bishi badmas kuri kena ena kuri thaka tu Isor para tai ke maaf mangi bole koi ase. Aro tai maaf mangi kena tai la mon ghurai kena ahishe koile tai logote Isor para blessing rakhi di ase ena koi kena. Ami khan tu tai la maaf mangi bole tu tai jinda hobo lage tu na. Etu karne moi la uncle khan aro etu uju aro moi la ama baba khan sob kneel down kuri kena maaf mangi kena tai logote tai maaf mangibo dibo karne tai ke conscious te ahibole dibi koina tahan ena prathana kuri kena tate uncle bi tai ketia tai conscious te ahishe, tai nijor para kandi kena, tai nijor para kandi kandi kena tai ekdam Isor logote tai etia tu pap shikari kuri kena Isor logote etia tu tai maaf mangi kena tai ekdam prathana kuri ena kura time te tai logote para Saitan ulai ase koi kena tai tu ekdam ulti kuri ase na, ulti kuri, ulti ena kura tu etu prophecy kura manu khan na, tai khan para tu koi ase, "Cho, cho, cho, Satan etia ulai ase, etia jai ase, etu ulai ase," ena koi, koi, koi kena tai etia tu bhal hoishe. Etu piche te tu tai logote Isor para tai ke talent ekta dishe. Ami khan ketia tai logote misha kobo, tai ena hoi jai. Tetia tai tu koi, tai hat tu ena kuri kena, "Apni moi ke misha koi ase to," ena kobo. Ami khan ekta shirt notun kinishe na, dedicate nakuri kena lagai kena jabi to, tai, ami khan tai osor na puncha age te hi tai ena kuri kena tai hat tu ena ena kuri kena, "Apni la shirt tu dedicate nakuri kena lagai ase na, etia ulabi. Jai kena etia ulai kena dedicate kuri kena lagai kena ahibi." Enika koi thakishe na. Tai logote bi aro tai ami khan bimar thakile bi ami khan laga matha opor te tai ena tai la hat rakhi di kena prathana loi dishe koile ami khan bhal hoi jai. Enika tai etia tu bishi Isor para na tai ke bishi kam kuri kena etia tu bhal hoi jaishe. Aro moi la bhuini mura piche te moi ama baba ke etu Isor manu para koishe, "Apni duijun mon badli nakurishe koile, mon naghuraishe koile, etia bi apni laga chokra chokri duijun aro etu tinjun na, etu khan majo te bi loi lobo," ena koi ase. Etia tu apni duijun la pap karne etu muri kena ja etu choto bacha bi healthy ase koishe. Healthy etu jui te chulai ase. Etu karne ama baba logote mon ghurabole kobi koi kena koi ase. Enika tai duijun logote koa time te etu piche te tu ama baba bi bishi kandi kena pap shikari kuri kena etia tu etu din para tai duijun baba enika ram choto choto olop olop ani na khai thaka etu bi nakha hoi jaise. Baba biri khai thakishe etu bi nakha hoi jaise. Moikhan choto time para hi aro ama baba tai duijun eke logote tamul khai thaka etu bi ekebar nachua hi hoi jaise. Ekebar nachua hoi jaise. Ena hoi kena thaki aha time te etu moi la baba tu tai ama, tai baba muri jai kena ama tu ekla hoi jaise aro tai bhuini ekta hi thakishe, etu tai duijun ekla hoishe aro jaldi ahi kena ama ke nasaile tai la uncle khan para loi jaise koile etu tu eni ami khan Naga manu khan bi na kiba thakishe o, fine nishina ekta na, enika ama baba ke bhal para nasai kena aro tai khan la uncle para tai khan laga kokai bhai para loi kena wapas jaise koile kheti bari kiba tu loi lobo, enika laga poila ami khan etu forefathers laga niyam ekta enika thakishe. Etu karne tai etu bhoi karne hi baba bi transfer mangi kena dia nai, etu karne baba tu direct discharge loi kena tai tu bosti te ami khan sob ke loi kena wapas ahi jaise. To ami khan choto time laga, ami choto time laga etu story bi aji ekta moi apni khan ke koi di ase. So ami khan choto time para ketia ami khan jonom pabo, etu time para ami khan pap te jonom kure koi na. Etu karne ami khan prithibi te thaka nohoi, apni tu choto ase, apni pap nai ena nohoi, apni tu dangor ase, pap bishi ase, enika nohoi de. Hoile bi ami khan choto bacha khan hoile bi ami khan bi baba ama kotha namania laga pap thake. Ami khan choto choto jis ami khan jur kuri kena kha, ghor nijor ghor te hi ase, hoile bi ama baba para khilai kena bi etu opor te bi beyond that ami khan jur kuri kena kha na. Etu khan bi nohoile baba ama khan laga pocket te 10 toka, 20 toka thaka ulai kena, jani bole nadi kena, purse te para ulai kena, jani bole nadi kena loi jai kena bikai kha. Etu khan sob tu pap ase. Ami khan laga pap choto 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 etu enika jama kuri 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 kena etu kg ulai. Etu jama kuri kuri jai kena khang phata hoi. Etu nishina ase koise ami khan la pap tu. Etu karne ami khan sob manu choto hoile bi dangor hoile bi ami khan pap ase koa pap laga kam tu nakuri kena Isor jani kena thakile bishi ami khan sob blessing pabo de koi kena ami choto time te laga aru bi aji kahani etu story olop koi di ase. Sob manu para last tak sai dia karne bishi thank you. Next video te log kuribo. Log nakura tak. Bye bye.